Mütozah Tsingrangba khyang anengse jüre. Chünye ihsa ashimükong pohki lithroti la mübüba yangthsa ihsanü thing müdhekhang khingkurü dikehba atbati alatsa atbatinü khütang müküpcho ihsanü ngure. Atbatinü ashibülung la nohlüm khyaba, khi thsaba, dangkhidangnang khyaba, ihsa athrerü tenü atbatinü khütang rütanü nohlüm khyücho ihsanü ngure. Ta chünyelang Sangtam lithroti la auti nohlüm khyaba khüzarü tsiyale. Hütsü khunü ihsa kukhi amülung lili ala khanglang sheli tsicho thingchere. Chünyelang lithroti la thingte ashibülung, anyüzehlang ashibülung khyaba hiri thingkhang khingkurü ashibülung roh-i tu ngure, auti adrong amübüla tsü münguba hi khütang rüsa künangchoba ihsanü thingchere. Prayer cell mahkhang la small group hiriti la sü atbatinü khütang nohlüm khyücho, dangkhidangnang khi thsaba, apa nohlümti la atbati ko khingkurütinü khütang yocho nyinü nohlüm khyücho ngude, atbati ko khingkurüti apüm khyang anengse jüre. Chünyelang ihsa yusüpla pohki lithroti la auti yüpse liba tsü ihsa chehsohnung bekhyah chiko. Ihsa auti athrerüti hi khütang müsi zirale. Chünyelang atotati la nünüsü nguyale, ihnüsü nguyale. NPSC mahkhang la apa competitive exam ti la ihsanü thingkhang khingkurütinü atsauba chingki la ngunü akoh ngucho ihsanü nguyale. Khingkurüti competitive la ala bekhu zikeh tsiyale. Akhiba result chürocho la top 10 ko apa distinction nguba tsü khingkurüti phakyo ala zikeh tsiyale. Athrerüti lümthingkhang ihsa athrerüti khanglang sheli tsiyale. Ihsa auti yutsi la sü sheli tsiyale, lili la sü atsü khunü parü müipaba. Chünyelang ihsa amülung la hütsü thingcheyale. Hila akünyangnung yusi khüdu Mürise Baptist lithro la Men's Fellowship dikehko. Men's Fellowship khunü auti apüm nührütanü bekhyah bekhyah la Bible khiba, bekhyah bekhyah la khi atota liba, bekhyah bekhyah la arüh khüdunü khüdu khyang tsüchitanü arühnü hiba Men's Fellowship khunü Abüdongba yang thali chingkehtalenung, Abüdongba shenthen ronung dikehko. Chünye arüh lithro la Men's Fellowship nü khakhuchicho khyaba nohlüm ngude Tsingrangba khyang anengse jüre. Ihsa Sangtamrü lithroti la sü hiba Men's Fellowship dikehkhang khütang tsale. Parü ahorü ko Chakhesangre Angamirüti Men's Fellowship athrerü akehta dicho dikehcho nyaliko. Hütsüeko ihsa lili la parü müipaba, ihsa nü mahkhang thruba, auti Abüdongba yang thali mürochonü, autinü nohlüm atsa mükhehchehcho khunü, aunü dangkhidangnang atsa mükhehchehcho khunü, aunü tsuzarü te mütochehcho khunü, Ihsa tsuzarü sü athrerüti hütsü kyo backward akhanglang shale tsü yale. Aunü nohlüm atsa khyaba khunü atsurü sü au chah thingchonü inspire thsanü hütsü ihsa uwa kyo langnürü kangnung eko nohlüm khyaba. Au yo model tsuzarütinü müthingchocho khunü ihsa tsuzarüti khanglang shali tsirü mah-o ko ihnü lümthingre. Hütsüeko ihsa lithrotinü sü thingchotanung atsa khürü likhangla thingchotang. Chengya Marise Baptist lithro la sanyabonü nü ko Men's Fellowship nü nohlüm khyaba akhi kyalangnü highlight thsa ngusohre. Hütsüeko apümnü hiba video tsü thingko anyichonung atsa likhang ihsa apümnü nyichotanü nguchiwünung Sangtamrü apüm te chehchore. Marise Baptist lithro Men's Fellowship, Men's Cell dikehnü tsiyaba nengdang kose jüre. Ala pekhuwang nührü tsü Sangtamrü lithroti nengdang model church thsanung nengdang tsüchire. Ala pekhu müküpnü hiba Men's Fellowship tsü ala rezehsohnü lithroti aparünü sü nührü chah thingchonung, nührü chengilang longsunü nührü nohlüm kyoyaba tsü müthalinung, khanglang müshalinung ala pekhu nohlüm kyowünü konü Marise Baptist lithro te sü akünyangcho yu khüdu atsü chomüchire. Ako ihsa apümnü arüh yo activities ti thingchoku amüwa ngunung. Tsingrangba-nü ihsa apüm müwajüng. Hai, apüm te anyüzehlang azang. Khrista amüi salüm chomüchire, müyurüti apüm yangnü. Chünye Marise Baptist lithro la Men's Cell Group khunü ajingcho nguba khüdu ta khi kyalangnü chomüchire. Men's Cell Group hi khode ihrünü tsürü tsü khangthrunü nohlüm kyo cho mükhu ihrünü nohlüm kyo rocho. Hiba Men's Cell Group khunü ajingcho amüla nguba khüdu tsü auti yutsila khütang sumüzehba khüdu lichoi. Ta khode hiba Men's Cell Group hi ihrünü nohlüm kyonü dikehcho. Auti anüla yutsila khüdubinü amülichi ngucho. Müyurüti aro dikehrü apüm yangnü khüdu ta chomüchire. Hütsüeko ko khangla ihsa apümnü hiba Men's Cell Group hi khunü auti yutsila ala tsürü tsü nonü pekhu tsi khangla atsau du thsanung e konü khüdu Marise Baptist lithro la adikehcho ko nguchiyacho nührü apüm te chomüchire. Tsingrangba-nü ihsa apüm müwajüng. Chiringcho pümji ko shibülungnü lirüti. Ade ihrünü khinungba tsü akhudiba Johan münga arüh müya hita khire. Tunüo Tsingrangba tsurüti müibinü alimih kohnung kohle. Ko ihsanü ihsa yudsi khu alimih michah ako ngure. Ihsa.